Helo! Croeso i Batrwm Iaith yr Wythnos 2. Dwi'n byw yn y Gaiman. Dwi'n byw yn y Gaiman. Dwi'n byw yn y Gaiman. Ble wyt ti'n byw? Dwi'n byw yn y Gaiman. Ble wyt ti'n byw? Dwi'n byw yng Nghaernarfon hefo mam a dad a fy chwaer.